къинхетаралла ду аьлла яздина ду Мамакаев Мохьмада «Чеченский тейп. Период его разложения» балха тӀехь. Оцу хаттарна тӀе тидам бахийтар эрна дац вайн. Цкъа мацах цхьамма аьлларг вай талла ца хьовсахь, цу кхетамах харц маьӀна кхолладала а сахьт бен дац. Ткъа хиллий нохчийн тукхум, кхидӀа а йийцаре йийр ю вай и тема. Иза дуьххьара тайпанех лаьцна язйина болх бу иза, цундела мехала а бу иза. Амма оцу балха тӀехь даккхий гӀалаташ ду. Юха цу балха тӀе тийжаш, наха вай нохчийн истори, тайпанаш ца девзашара, нохчийн 150 сов тайпа ду, 153 ду, цуьнан 15 ду аьлла дӀаяздина. Цкъа а вай оццул тайпанаш дац. Мамакаев Мохьмада тайпанаш ду бохуш дӀаяздина долу цхьадолу тайпанаш ду аьлла. Цхьайолу цӀераш, уьш гарийн цӀераш ю. Масала, чӀинхой тайпа ду, а БугӀар бохуш церан юрт ю. Жима йолуш, цигарчех БугӀаро аьлла юьртан цӀерах. БугӀарой тайпа ду аьлла яздина цо. И тайпа дац, иза чӀинхойн чубоьлхуш бахархой бу. Нохчийн юкъараллехь тайп-тайпанчу хьелашкахь лаьттина и дош тайпа, тукхум, хӀунда аьлча кегийрхой кхетош-кхиорехь, царна Ӏуналла дарехь и доккха маьӀна лелош хиларна. Ӏелим нах маьждигашкахь шайн хьехамаш бо массарна а, тахана а, хӀорамма а шен цӀийнах волчу стаганна, зудчунна Ӏуналла дала оьшуш хилар тӀечӀагӀдеш. Тукхам бохуш долу цуьнан кхетамехь, Мамакаевс ма-даллора, тайпанаш вовшах а детталуш, цара барташ беш, тукхамаш хуьлуш ца хилла нохчашна. Тайпанаш ла мича, лулахочо лулахочунна гӀо деш хилла. И тукхамаш цуьнгех, цо дийцарехь, тайпанаш вовшах а тухуш кхолладелла бах цо. Амма и тукхамаш билгалдохуш чӀогӀа галморзахаллаш гучуйовлу. Муьлха ю уьш галморзахаллаш? Тукхам аьлла яздина ду цунна, масала, нохчмахкахой. Нохчмахкахойх 30 герга сов хила а ца го, тайпа ду, даккхий тайпанаш. Гендаргной, беной, энгной, эрсной, дукха-дукха уьш. И цхьа тукхам ду бах. Ткъа цунна дуьхьал яздина тӀерлой аьлла тайпа. Тукхам ду аьлла. Ткъа тӀерлой тайпа ду. Цо тайпанаш ду бохуш долу дагардеш дерш, церан яртийн цӀераш ю. КӀотарийн, яртийн цӀераш, церан гарийн цӀераш ю уьш. Цхьана цӀийнан нах, некъий, гар, вер хиллехь, тукхам дош мичара даьлла, цо хӀун декхарш кхочушдина, кхета лаьа вайна кхидӀа. Хьажал, хила йиш ма яц, цхьанхьа 30 герга доккха тайпий, шайн лаьттаца, адам дукха хиларца. И цхьа тукхам ду бах цо, деккхина тӀерло, я чӀаьнти а ду бах цо. ЧӀаьнти тукхам ду бах цо, охьа дагардеш дерш церан кӀотарийн цӀераш ю. Доьрахой, хазкхаьллой, доркъачой, уьш дерриш церан кӀотарш, церан яртийн цӀераш ю. Шотой аьлла яздина, охьаяздина бархӀ иттех тайпа. Ткъа царна дуьхьал цхьа тайпа хӀоттадо, тукхам ду аьлла. Иштта формальный логика ала кхуьй, элементарно формальный логика дилличи а нийса дац. Цхьаъ шолгӀа и ши термин гергара ши термин ю. Тайпа вай Ӏарбийн маттера тӀеэцна ду, цул хьалха вай ваьрра хилла. Вар, стаг вар, цу тӀера хьадогӀуш, ваьраш хилла вай. Ваьрра чу доьдуш гарш ду, гара чу доьдуш некъий ду, некъий доьзал бу. Иштта охьайолуш ю иза. И дош нохчийн юкъараллехь леллехь а, шен кхин некъ я кхин Ӏалашо йолуш ца хилла, гергарло гайта бен. Тукхамийн кхеташонаш къоман оьшуш ца хилар тахана а шайн балха тӀехь тидам беш хьахдо Ӏилманчаша. ХӀинца оха меттехь гуш ду, тукхум нохчаша олу, тохум, тухум, суьйлийн махкара къаьмнаш олу, тукъум, как фамилия, балкарчаш олу. Цхьаболчарна-м и тайпа дийцича-м цӀе ца тов, и хьалхалера лелла хӀуманаш ду, уьш тахана стенна оьшуш те, хӀокху заманахь стенна оьшуш те аьлла хета. Тахана хӀокху дуьнен тӀехь даьржина цхьа вон ун ду, глобализация олу. Оцу глобализация бохучунах цхьаберш ца кхета. И глобализаци хӀара ша долу дуьнен тӀехь долу адам цхьана хьесапе дерзийна, цхьана амате дерзийна, уьш хӀумма доцучу а даьхна, царах гӀазкхийн маттахь аьлча стада а дина, шайна луъург царна тӀехь дан, шайна лаахь Ӏин чу бахийта, шайна лаахь хьалабаха, и адам даржо гӀерташ, дайа гӀерташ лело хӀума ду. Тахана вайна вай хьекъал кхачарна, иштта ца кхачарна делахь а, вай цхьадолу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш делахь а, вайна тӀехь шортта халонаш гина, вайна ницкъ бина. И бар хӀун ду хьуна аьлчи, вайна ваьш муьлш ду ца хаар. А вай дайша коьрта дерг лоруш дерг хӀун хилла хьуна аьлчи, ша мича, шен орам мичара бу, ша мила ву, ша хьаьнца хӀун лело деза, ша хӀун лардан деза хууш долу хӀума дуй, и лардеш хилла. ТӀаккха вай баккхийчу нахера хезначу боккъал хиллачуьнан хӀун ду юкъара? Стенна эшна и тайпанаш тукхаме дерзо, изза декхарш кхочушдеш шаьш нохчийн тайпанаш лелла хилча? Лахара хьал. Доьзал, цӀийнан нах, некъий, гар, ваьр я тайпа. А тукхум бохуш долу дош, иза вайна юххерчу дегӀастанаш, къаьмнаш лелош, вай тайпа бохучу маьӀнехь лелош дош ду иза. Суна хьахетарехь, туьркийн дош ду. Ас цхьа маьӀна далур ду шуна. Ас цхьана студенте, кӀад ца хууш волу, цунна оценка йиллархьама, цунна шен тайпанах дерг мукъана хуур дара аьлла, ас цуьнга хаьттира, хьо тайпана хӀун ву аьлла, ца хаьа шена, элира цо. ТӀаккха ва мукъана мичара ву аьлла, цо микрорайонера ву элира. И бохург цунна ахь маьӀна дичи, цунна ша мичара хьаваьлла ца хаьа, шен тайпа ца хаьа цунна, ша мичара хьаваьлла ца хаьа, и микрорайонера ву. Урбанизация олуш цхьа хӀума ду-кх, гӀалано и адам хьош схьатера до. ТӀаккха и санна волу стаг вуй, цо я да-нана лардийр дац цо, йиша-ваша лардийр дац цо, шен къоман хӀума а лардийр дац. Вайн меттан Ӏилманчашна хетарехь, и шиъ дош нохчийн маттера дац. Цхьана доьзалх кхолладеллачу тайпана изза дош кхечу аларехь синоним хилла бен оьшуш ца лелара. Со истори агӀо кхойчу бакъ аса. И бусалба дине вай дирзинчул тӀаьхьа бен юкъадаьллий те и тайпа олий дагадогӀу суна тӀаккха. Кхетий, тайпа боху. Ткъа тухам бохург цуьнан мелла а ю билгало, аьзнийн билгало. Вай маттара и ца хилар. Дош муха хуьлу аьлча, вай шадерш Адам Хьава хьадаьлла хиларе терра, массо а дош аша шен цхьана бухе ма дай, уьш декъа а делла, царна юкъахь херо а йоьлла, гена доьлла уьш. Амма куц, кеппи, босси шен-шен метта шен хуьлу. Кха бохуш долу аз чаккхенгахь а, юккъехь а, иза туьркойн меттанийн билгало ю. Масала, гӀиллакх хьаоьцур вай, гӀуллакх, гӀудалкх, гӀапакх, гӀайракх бохуш долу тӀехьа кха долу дешнаш, иза тхан Ӏилманехь, туьркойн меттанашкара, уггаре уллера вай гӀумкийниг бу, цаьргара ду олий, иштта туьдуш ду оха. И гергарло тӀедоьхна, иза 2000, 3000 шо хьалха кхолладелла дош ду. ТӀаккха оцу Хасиев Сайд-Мухьаммада боху, и тукъам аьлла, хӀара гой шуна, хӀара ту бохург вайн хӀара къам. Тахана гӀазкхийн маттахь как народ ду, хӀара ту схьахетарехь, и са хьалхара дӀадаьлла, сту бохург супруга, госпожа бохург, я тоьллачу нехан зудчу юй, цунах олуш хилла. А хӀара ти бохуш долу корень даже во всех индоевропейских языках родить бохург ду, и корень бу, сте бохург ду, оцу тӀе догӀу. ТӀаккха Хасиевс хӀун боху аьлча, схьахетарехь, хьалха заманахь нахана юкъахь къастош долчу хӀуманна тӀехь тукъам бохург, ненахой бохург дуй, ту зуда ю, нана ю, тӀаккха къам а къам ду. Оцу тӀе доьгӀна, юха цо оцунна комментарий йо, оцу аларо, оцу пословицо бохург, тайпа тукхум доцург ши тӀам боцу охьалзур ду бохург, дехой бацахь, ненахой мукъана белира цуьнан бохург дуй. А тукъам как обозначение ненахой, шен заманахь хиллачу тайпа. А вай дай хьалха дуьйна дӀа и хӀума лардеш хилла. Вай къоман Нашха, духовный центр Нашха лоруш хилла, Ӏадаташ тӀехь лоруш шен заманахь цул хьалха хиллачу тера ду, МӀайста хилла. Оцу Нашхахь вай къоман яй хилла. Оцу къоман яй тӀе дӀаяздина нохчийн тайпанийн цӀераш хилла. ТӀаккха цу Нашхахь къоман тептар хилла боху. Къоман тептар, цу тӀехь вай долу, коьрта долу Ӏадаташ, коьрта долу гӀиллакхаш, уьш дӀаяздеш хилла. ТӀаккха кхин цхьа билгало а хилла, къоман мугӀар хилла боху. ХӀинца мугӀар, вай тахана маьӀна цуьнан как перстень ду гӀазкхийн маттахь аьлча. Иза сан хьекъалехь герб бохург ду, символ къоман. Оцу хӀуманаш гойту вай цхьа къам хилли, цхьа билгало хилли, вай вешан хӀуманна, вайна хӀокхул тӀаьхьа лелийна долу хӀуманашка хьаьжча, вай тахана нохчий долуш, Бусулба дог вайла йолуш, вай латтадалар, вай дайшкахь дисина долу гӀиллакхаш дуй, уьш лардар аьлла хета суна. Вай йийцаре ечу теманашна леррина диссертаци язйина чӀагӀйина историн Ӏилманийн кандидат Натаев Сайпудис. Цунна Ӏаламат лазаме ду халкъан дахарехь чохь, юкъахь хиллачун дуккха а Ӏилманчийн белхаш ца хилар, и кӀайдарг дӀаяккха хан хилла хӀинца. Тайпанаш къесто дар сайн Ӏалашо ца хета суна. ТӀаккха мила ву, хӀун ду вай ваьш хууш хилчи, вай хӀокху дуьнен тӀехь даржа а даьржина, довр дацара аьлла хета суна. Вай маттахь а, оьрсийн маттахь а, родина бохург оьрсичунна, кхечунна и вина меттиг ю, родина, там, где родился. А вай нахана родина даймохк, даймохк бохург ду, дай латта бохург ду. Оцу даймахка кхин цхьа маьӀна ду вай, ДегӀаста олу. Тахана-м цхьаболчара Дагестанца нисдо и, Дагестан бохург страна гор ду, а ДегӀаста бохург, да бохург да ву, гӀаста бохург и цхьа эрна лаьтташ йоцуш, наха Ӏуналла деш, дола деш болу, нах Ӏаш болу меттиг ю, и ду. И хьалха дуьйна дӀа вай вешан об латта лардина вай, орам ларбина вай, вай гӀиллакхаш лардина вай. Цо латтош ду аьлла хета суна. Аьлла догӀу, Мамакаевс шен хенахь оцу теман тӀе тидам ца бахийтинехь, хӀара болх а ца хила тарлора. Амма нохчийн халкъ родоплеменной кхиаран тӀегӀаре хьаладаьлла дуккха а хан ю. Чингисханца вай мохк тӀе тӀом бахьаш тӀевеанчул тӀаьхьа нах цунах бойла, ламанца хьалабойла, цигахь хила дийхьа хьачудолуш меттигаш дӀа а вахана, цигахь Ӏабуьйлабеллачул тӀаьхьа цу метте шаьш Ӏийна боху. ЦӀе лаьттах цунна хилла название хьадаьлла, хилла цунна тайпана название. Иза тахана литературехь лелаш дерг тукхум бохург, и хӀун ду аьлча, он равнозначен племени. А племя — это категория первобытно-общинного строя. Род — это категория первобытно-общинного строя. Значит, если мы руководствуемся вот этими категориями, оперируем этими категориями, тӀаккха вай хуьлуш дерг хӀун ду, вай тахана муьлха строехь хуьлу? Первобытно-общинный строехь хуьлу, цигахь хуьлу. ТӀаккха и вайна оьшуш дац. ХӀинца и тукхум, он как синоним племени бу, тӀаккха кхин цхьа хӀума ду. ХӀинца Ӏилманчаш хьабахарехь, Нохчийчохь 11 тукхум хилла. Уггар доккханиг Нохчмахка тукхум ду, нохчмахкахой, шотой, чӀебарлой, шарой, маьлхий, маьлхиста, маӀиста, нашха олий, цхьаболчара исхил олу, вукхара галай олий, аьккхий олий, аьккхий бекъа а боьхуш, аьккхий цу юкъа бу. Са хӀуттуш долу суьртахь, и шен заманахь нохчийн къам ломаца Ӏаш долчу хенахь хилла терахь ду и. А нохчий 16-гӀа бӀешарахь дуьйна дӀа а лаьтта юха охьабисса буьйлабелла. Студенташ лекцешка ладугӀуш Ӏашшехь а гӀеххьа хийра хетало кху темина. Ткъа иза оьшуш хилар 21-чу бӀешарехь а шеко цхьанна а яц. Цо вайн гергарлонаш хер ца далийта, тӀеӀаткъам бан беза къоначийн дуьнене хьажарна. Вай тайпанаш, вай цхьатерра ду бохуш, и хӀума латтадар вайнехан лаам хилла. Шайна кервен йийсар цара меха дӀавуш хилла, я дӀавохуьйтуш хилла, я бусалба дин дӀа а эцна, Ӏен реза хилча, вай гӀиллакхаш дӀа а эцна, цунна лаьттах дакъа а дой, цуьнга зуда а йохуьйтий иза, цхьана тайпано шена тӀе а лаций, вуьтуш хилла. Иштта кхоллаелла ду кху тӀаьхьенаш юкъа. Доцца аьлча, тайпанийн хӀоттамехь шайн пачхьалкхан кхиар санна лаккхара Ӏер-дахар, къинхьегам, тӀеман дуьхьалонан цхьа ала хилла къам юкъараллин хӀоттамера генна хьалха даьлла хилар кхузахь шерра гуш ду. Вайн коьрта хӀун хилла? Вай гӀиллакх-оьздангалла ларъеш, бусалба дин лелош, шех зен ца далийташ, и саг Ӏийча вай, хьо тхан верриг ву-кх, вай Дала кхоьллина ду-кх дерриш а аьлла, хьан тӀелоцуш хилла, цунах лай ван гӀерташ ца хилла. ХӀунда аьлча и стагах лай ван гӀертарш шена эхь хеташ хилла нохчочо. И теори вайн юкъахь и классовый, социальный декъадаларш ца хилла бохуш теори, цуьнан гӀо лоцуш нах хилла. Масала, Ашаев Халид. Амма оццу заманахь вай официальный идеологи совет Ӏедала, царна езарг вай классовый декъаделла хилла, вайна юкъе эли хилла, вайна юкъе лай хилла бохуш долу и хӀума оцу Ӏедална дезаш хӀума. Тукхамаш кхоьллина, цаьргара омра ца хилча, тайпанашна юкъара гергарлонаш ца лелош хан нохчашна юкъахь еана яц, боху историн Ӏилмано. Тукхамашка, тайпанашка декъаделла хан карош яц, доцца аьлча. Мелхо а, нохчийн юкъараллехь уггар маьрша, лекха, цӀена лоруш хилла доьзал. Цуьнан сий, яхь Ӏалашдар кхоллалучу доьзалш шайгахь латтийна. Цо кхочушдина Ӏуналла, кхетош-кхиоран декхарш.